U maglovitim dolinama Raške, gde se jutarnja izmaglica valja kao dim iz ognjišta, rodila se ambicija mladog Vukana. Sin velikog doma, ali još veće sudbine, gledao je u planine koje su čuvale tajne starog naroda. Njegov duh nije poznavao mir. U njemu je već ključala želja da Rašku podigne iz senke tuđih careva. U dvoru od grubog kamena starci su šaptali o njegovoj odlučnosti, dok su vojnici u tišini brusili mačeve. Vreme je, braćo, reče Vukan dubokim glasom, da Raška ponovo diše slobodno. Te reči, izgovorene pred vatrom, zapalile su srce naroda i označile početak epohe moći. Vukan je znao da mač bez vere ne traje dugo. U crkvi sazidanoj od sivog kamena klečao je pred ikonama moleći Boga da blagoslovi njegov narod. Miris tamjana se mešao sa mirisom zemlje, a naknadni trzaj munje obasjao njegovu priliku. Gospode, daj mi snagu da štitim Rašku, ne da je osvajam, prošapta. Monasi su u tišini klimali glavama. U mladom županu vidjeli su novo lice starog naroda. Kad je ustao, u njegovom pogledu više nije bilo sumnje. U rukama je držao krst i mač, dva simbola njegove moći i njegove vere. Raška je dobila svog vladara ne samo srcem, već i dušom. Pod svodom neba koje je brujalo od vetra i bubnjeva, Vukan je pozvao slovenske knezove na sabor. Dolazili su na konjima, u oklopima što su svetlucali na suncu. Braćo po krvi, nećemo biti tuđi potčinjeni, govorio je sa uzdignutim mačem. Njegove reči odjeknule su kao grom u planinama. Plemena s Peštera, iz Polimlja i Toplice, zaklela su se na vernost. Tada se prvi put čuo glas jedinstva. Raška nije više bila skup razasutih sela, već seme države. U očima ljudi sija vatra ponosa, u njihovim srcima rastao je osjećaj da zajedno mogu sve. Dok se kroz Rašku vijorila zastava sa dvoglavim orlom, iz Carigrada su stizale pretnje. Vizantijski car nije mirno gledao uspon srpske zemlje. Vukan je znao da dolazi oluja. U noćima bez sna gledao je prema jugu, gde su varnice ratne mašinerije spremale da progutaju njegove granice. Ako neće mir, uzeću im ga silom, reče svojim vojvodama. Njegova strategija bila je hrabra, brzi upadi, udari na trome karavane, oslobađanje utvrđenja. Raška je disala ratom, a ime Vukana počelo se izgovarati sa strahopoštovanjem i dalje od Ibra. Zora je obasjala dolinu, dok su se koplja sjala kao mraz ujutru. Vizantijska vojska je napredovala, ali Vukan je čekao sa skrivenim trupama u šumama. Kad je prvi vihor poletio, Rašani su jurnuli niz padinu u boju. Zveket čelika, krikovi vojnika, urlik za Rašku razlegao se dolinom. Plamenovi su obasjali Toplicu, a Vukan na crnom konju predvodio je napad s neustrašivim pogledom. Bitka je bila surova, ali pobeda slatka. Vizantijci su se povukli ostavljajući dim i pepeo za sobom. Na bojištu Vukan je podigao mač i zakleo se. Nijedan tuđin više neće gaziti ovu zemlju. Pobednički vladar mora znati i kad da prinese mir. Vukan je poslao izaslanike u carigradske dvorane noseći ponudu mira. Dok su Vizantijci sumnjičavo proučavali poruku, on je obnavljao tvrđave, organizovao vojsku i trgovinu. Raška je postajala sila, a Vukan i ratnik i diplomata. Na dvoru u Rasu mirisalo je novo doba. Zidovi su odzvanjali muzikom, a hroničari su beležili svaku reč. Znali su da su svedoci rađanja države. Samo onaj koji zna kad da udari i kad da pruži ruku vlada s mudrošću, govorio je Vukan svojim sinovima pod zlatnim sjajem kandila. Posle godina sukoba, Raška je disala mirnije. Kamenoresci su gradili manastire, trgovci uspostavljali puteve, narod je pevao županu koji donosi blagostanje. Vukan je obilazio krajeve, zastajao kod crkava i darivao njihovo podizanje. Država se ne zida samo mačem, reče jednom monahu, već i srcem. Ljudi su ga dočekivali pesmom i klanjali mu se. Raška je iz rata izišla ojačana, a njen narod ujedinjen idejom slobode.
U sumrak, dok je gledao dim kako se uzdiže iz ognjišta, Vukan je znao da se oblikuje nešto veće od vlasti. Duh naroda. U dubokoj noći, pod svodom prepunim zvezda, Vukan je otišao sam u hram. Zapalio je sveću i priklonio glavu. Bože, ako sam zaslužio da vodim narod, nauči me da vladam pravedno. Njegov glas bio je tih, ali je odzvanjao snagom. Svestan prolaznosti moći, obećao je da će sve što je Raška stekla biti u službi naroda. Iako su ratovi iza njega, znao je da mir traži još veću odgovornost. Na kolenima, on koji je rušio zidove, sada je gradio duhovni temelj. Monasi su kasnije zapisali da je te noći svetlost u hramu sijala jače nego ikada. Godine su učinile svoje. U kuli u rasu Vukan je sedeo pored ognjišta, gledajući plamen. U njegovim očima nije bilo žalosti, samo spokoj ratnika koji zna da je ispunio svoj zadatak. Raška je moja krv, a njena budućnost moje nasleđe, govorio je sebi. Njegov glas je bio slabiji, ali duhom je i dalje bio gorostas. Mladi naslednici dolazili su po savet, a on im je govorio: ne zaboravite, sila bez pravde ruši, a pravda bez sile nestaje. Vonj drva i uspomene na bitke ispunjavali su sobu. Napolju je vetar šaptao priču o županu koji je podigao zemlju iz prašine. Kad je Vukan posljednji put pogledao prema planinama, osmehnuo se. Njegovo delo nije umrlo, ono je živelo u pesmama, u zemlji i ljudima. Raška je ostala središte snage i slobode. Đaci su kasnije učili njegovo ime, a ratnici pronosili njegovu zakletvu kroz vekove. Između kamena i vetra osjećala se njegova prisutnost, glas koji šapuće: čuvajte Rašku, kao što sam ja čuvao vas. I dok se plamen sa ognjišta pretvarao u žar, legenda o Vukanu postala je večna, zapisana ne mastilom, već krvlju i nadom naroda koji je verovao u slobodu.